Pathen vahchoi la sakhom tau hite. Chigenthei lungdonna gam ahin, mipi ho ading nom chen dingkhom u hite. Na lamkai ho absent atam. Hello, hello. Nu Vava hoilang nagei ta? Cha, bita, cha, amin kahet lou cha. Hello. Nute, hello. Nute langa khat nahung dingdoh thei vem? Nang hung o. Namin kahe he. Nang hung ding o. Ningboi. Nu Ningboi. Lopi hung ding. Chigenthei lungdonna gam ahin, lungdon mitlhi pumin kangah e. Lungdon mitlhi pumin kangah e. Tangloupin Pakai nei umpin lang. Tangloupin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. Nam genthei lengvaipa banga pah ding. O, hung lengin Pakai kangai e. O, hung lengin Pakai kangai e. Calvary a bangin chah in kachung uva. Lam genthei lengvaipa banga pah ding. Na gam nom jo dalha jing jongleng. Mong kong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga kakap pet hi. Hallelujah. Sir pa hung o langa. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Mipi ho dingkhom tau hite. Ngo operator pa hung o. La sa te ke. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. A lallukhuh a lengpau anga kon chu. A lallukhuh a lengpau anga kon. Leiset lungdon lungjinna khel tauve. Mithem lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Palaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan ding thaona Amen. Pakai aphai. Pathen in damna, nikho pha, nikho hoi eimusah kit uvin, tuni jong Lhagao mei tilkou dinga eingansena teho kipah tah thanom tah a, aphat amun tah teho eilosah uva, chukit le avahchoina la teho jong kam bembem a sathei a eikoi u Pa Pathen ahi jeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Bible chang hin khat nin simdoh inge. Matthew bung 28, chang 18 a kon chun 20 chan in sim inge. Chuin Jesu aheng uva ahungin amaho chu ahouvin ajah uva, van le leiya thuneina jouse keima eikipeh ahitai. Hiche jeh chun nangho cheuvin, namtina mi jouse seijuiyin gasemun, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin amaho chu baptize gabolun. Chule keiman nangho kapeh thu jouse hi aboncha anit dinguvin gahilun. Chule veuvin, vannoi leiset kichaina geijin, keiman nangho kaumpi jing nauve, ati. Thutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hi Pa George hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Pa Gigin GMFDI, Nu Chongneo, aban le Pa Ngamlal. Pa Ngamlal hi taona lamkaipa in phat ahin lah tengle ahin sah ding ahi. Hichu tuni ikimanchahna dingu program achom lama kahin simlha hintin, chukit le hiche gari chabi hi Activa hile kilomin, hiche gari a kiphutdan ahin, hiche anei pen koi ham langa hung kilah thei u ahi. Tuin taona, amasapen in taona nanei utin, Pathen koma kipa thuseina taona nanei kit utin, tuni chan gei Pathen in tahsa lhagao damna eipeuva, lhagao mei tilkou dinga eingansena teho sunjom jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina nanei utin, anina hin tu ahung lhung ding Thursday ni tengle pung 2 tengle ihung vil kit ding jal uvin jong Pathen koma kipa thuseina nanei ute. Aban le Pathen lhacha teni hin Golhang Robert, amaho cheng thum jong Pathen in tahsa lhagao hatna damna peuva, amanchah jom jing theina dinguvin ibol thei sunu amaho ding jong taona ana neipi kit ute. Aban le tuni program teho lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina dingu toh ichengse ding hin taona ana nei utin, tao chaina chu keiin hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao taute. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Hepa, nacha nei ngailut nau, nei lungset nau simsen lou, keimaho ngaito sang hoijo phajo na ngailutna nangma nei musah jal uva nang sunga kipa thu kasei nate ho hin. Malama nangma nei puihui uva, nangma in kitup keicha tuni ka program te ho jong lolhing tah nei cheisah ding ngaicha, ka thumna ka taona te ho jouse lungset a eisanpeh uvin tia hetna chu athisan mantam tah a eilhatdoh Nazareth Jesu na mina kahung taokhom uve. Amen. Tun program aban ana chal utin Pathen vahchoi la sa dingin amasapen a Pa Gigin, GMFDI ama hung san tin, aman hin sa jou le banjom dingin Nu Chongneo amani chu hung kilha dingin amani phat na peu te. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Usa veipu lim bang ka bel Pakai nahi. Ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Thina theimun tamtah a eiveng a, o ka Pakai, eipui, eikhohsahna a kidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasa, kidang kasa, eipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsu lamtou a neitu in neikai jing e. Kumse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bitna, o ka Pakai, eipui hoidan a kidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasa, kidang kasa, eipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahim, o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chan a eipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, kasai, neipui hoidan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasa, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen vahchoina dingin pah banga pah ti la hin sa. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sadoh piu. Pa Gigin GMFDI ahin, Nu Chongneo, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvahna ipe kit uve. Tuin program aban na chal u hitin, tunia taona eilamkaipi ding u Pa George, Pathen phattheiboh chang puma aphat hin kilon tin, aman phat hin lo sunga Pathen vahchoi la sa dinga, Pa Ngamlal jong hin kou ding kahin hetsah e. Hallelujah. Mangpan damna teng pia in amun siangthou a ding thei dinga hun hoi hun pha te ahung pia jeh in Mangpan thupina tang tahen. Ka kipah a, tuni hun hi kipah huai um kasa. Hitenga hi Pathen i vahchoi khom uva, Pathen i vahchoi uva, la i sah khom hi anop mama jingin. Adia kholin nute hi na la sah u hi ka et chiang hi ka kitilkhou lheh jingin. Nop na sah dan u hi na mel soh ang kilang chu. Pathen thangvah dan hi ka gel chiang hi loupi in nute jouse jal jong Pathen ka thangvah e. Ajeh chu bang jeh e chile tuni hun a hi, hitenga hingkuan hi dai bangjat e khat, hahsatna bangjat e khat, kiphu jou a, kho kisa lou a, hitenga hi kikalsuan chet hi. Bangjat barriers kiti, hahsatna, gentheina, dai bangjat, mihem in akaikhum jong um in chin, Satan in akaikhum jong um in chin, dan in akaikhum jong um chin, insung vai a jong kaikhum in um chin, hite jouse a, phu jou a, phu ke jou a, tuni hun a, mi 1048 tan, taokhom thei, mite kahi jeh in, Pathen ka thangvah e. Nangho jong nahiuvin, ihi jeh un jong Pathen ka thangvah e. Naboncha kei un. Hitenga hung jouse a story nanei chet ding ka tahsan in. Khenkhat te aneo dungjui in aneo in chin, khenkhat te alet dungjui in lian in chin. Hijongle Pathen in ahe nai. Hallelujah. Pathen in ahen. Koite gen dan hile, asoh, soh, soh tante, agai, gai, gai tante, athi, thi, thi tante, ka Pakai thupeh jui lou, thei lou, kahi poi tia, kalsuan te hiu. Hallelujah. Thil dang mihem mai kive lou ahi. Mihem mai kive poi. Pathen anga kidih dilsu a, Pathen dei ipi ham, ti pa chu kigel a tuni hun a kitao hi. Nahon jong nahahsat nau, lon hi, namittui u, aluang niu jong tam ding ahi. Pathen kithangvah a, Pathen thupeh kinit a, nampi kitungdohna dinga, kitao a, iti dan a chu, mite hut thei, mite thetda, mite vetda kachang thei ham. Na ki question niu ding um ding ka tahsan e. Kei jong ka ki question e ka sopite. Mite nang kipapi ding hilou amo. I gam le i nam a ding le Christa lenggam kailana dinga tuni hun a kalsuan kahin ang kipapi ding hilou amo chi kei le kei ka ki question ji chu. Ahivanga miten ang kipapi mala sala sia ho ho. Ang dem nalai u, kidang ang sa u. Ken jong amaho kidang ka sa u. Huchiang a hi amahon kei kidang ang sa kit u. Ken kidang sa te kidang ka sa kit. Hallelujah. Na, amahon kei kidang ang sa u, bang jeh a ichile, niseh a, Hagao mei chia kuan. Ken amaho kidang ka sa u, bang jeh a Pathen o ja thei lou. En hujoh chiang a ken a kidang kang sa te, kidang ka sa kit nalai bang jeh a ichile, amaho te pen tuni hun a hi, Pathen o ja thei lou, ana khang a ja thei nom lou, kidang ahi. Mihing chet chet a kipiang a, nam khat, jat khat a kipiang a, bangchi dan diu a disparity gap, kikhen doh hita hi. Kidang ka sah na hi adang bangma hilou. Amahon kei kidang sa u. Ajeh chu kei ka kihet e ka tanchin kei neo khat gen. Gal boi ma, kei hahuna kikhopna regular mi jong kahi pon. Achile hitenga ni 1047, 48 tan taona muna pang thei bang jeh a kahi e. Ka sunga chengpa chu Hagao a to. Hitenga hung kipuang pa Hagao a kibah jeh ahi. Hallelujah. Tuni hun in nangho jong hitenga ding jouse a jong, hitenga um jouse a jong, na sunga teng Hagao Siangthou khu to, hitenga hung kipuang, akibah jeh a niseh a na hung thei u chu la. Kibang sih le hoila, ma nai sai hi ve ta, meisi pa le le di chu. Ahivanga na sunga teng, ahingpuipa, Hagao Siangthou khu va nunnem chu, akibah ta jeh a, pa to ta, pa to cha kitimatna, relationship pa chu um ta jeh a, tuni hun a lunglhai a, kipah sel a i um tau chu, hallelujah. Tuni huna Pathen ithangvah thei chun lungkham lou kei a. Ipi jeh ham itile Hepa Pathen toh ikijop nau chu adih tah jeh in. Pathen in itaonau asang e, hallelujah. O Hepa, lhagao a ningvel tan tia itao u mitlhi dunga itao chu Pathen in date 16 o phat le Pathen lhagao a pung 2 phat le hung vel ding, hallelujah. Kipa um hila na, itaonau Pathen asang chu la na. Pakai, na o kaja nom tai, neivil tan, lhagao a na kadangchah tauve, nangma o kangaicha tauve, tia itaonau Pathen asang chu la. Na, then not only that, uchu hilou a, Hepa ahung phat le, ikipah u chu. Na, Pathen in lhagao a hung vel ding phat le, koi a da na um am? Kium lou, lhagao a kipah hi chu, ipi jeh ham itile, Pa toh Cha kitimatna chu inei ta jeh un, hallelujah. Ahivanga, a-o ja thei lou, atahsan lou, melmapa lhagao vang akipah poi. Ahung jongle hahsa sa e. Kisel nalai, hahsa genthei deuh a um nalai hin kasopite. Eiho vang, achate angailut, achate vang. Nopcha khat a, pa anga, pa dei banga hinkho mangte vang. Nop deuh a pa, Hepa Pathen ahung ding phat le jong kipah deuh a um hi, Pathen kathangvah e. Hijeh in tuni hun in hi, kakigel a. Kakigel jel a. Chapang cha hijongleng ji nei chu kahitan. Hijongle hi, golhang lai in. Nungah khat hoi isah le hi. Mel a, mel hoi khat imu le vang. Kitui tha jing ahin. Kitui hi jing ahi, asei sei chu yes man hi jing ahi. Chi bol o chi jong kho kasa, ave asang jongle namsia kisa lou ahi. Pate jong na huchi diu katahsan thou in. Numei nungah hoi tah khat chu. Amel hoi tah khat chu asei jouse jong yes kihi jing chu. Ahivanga, asei sei jong yes, anamsia jong kho kisa lou. Na, ipi jeh hidem. Ahoina in anghup ave. Si hup mo magnet banga anghup ave. Hutuma banga Pathen hoina, amel hoina imu tah jeh uva anghup atave. Pathen o ja tahsan te, ipi ipi Pathen asei jouse jong, henge Pa, kakipah uve che, Pathen thu kijui chu. Ahivang agal a hung vet ding te ding vang, hahsatna hin. Ahethem tapouve. Ahivanga, tuni huna nang le kei chilai a tou a, dohkhang a tou ten vang, anop isah dan u le, tuni huna Pathen anga itui dan u le, anop dan pa chu, a flavor, a taste pa chu, tuni hun in kasei thim pon. Ahivang kakihet e, nou jong nakihet dem katahsan e. Anopna khat um ahi chu. Na. Chuchu ipi jeh ham itile, Pathen, khovel in angpeh thei lou. Mihem in akipeh thei lou. Chi lungmonna le kipana pa chu khoiya hung kipan ham itile, Pathen a kon ahi. Hallelujah. Pathen a kon ahi. Ajeh chu ipi ham itile, chilai a hi Pathen in ana sei chu. Inam pumpi a dinga Pathen in promise ijat angsei tam. How many promise have made? Tahsa jong, lhagao a jong phattheina, leiset a jong phattheina, promise tampi Pathen akitepna tampi um e. Ipi ham itile leiset a jong vannoi het a katun ding nahiuve tile, hijing chu la. Koi in ipi asei thei dia mo? Hepa tung thei pon nate, keiho kachonset toh kichi thei lou pi a. Pathen thupe, Pathen plan chu kei mihing ten imacha idal thei lou chu la. Promise tampi angpeh a, mihem, leiset a phattheina la, asang pen, Jacob phattheina, Genesis bung 27, chang 27 a pat a, 29 tan. Eiho nampi te atahsan ho Pathen in angpeh tai. Hallelujah! Kakipah dan kei vang. Chuchu tahsa phattheina hin, amangthah ding hi nalai e. Achule leiset a phattheina jong, van a jong phattheina angpeh nalai in. Hallelujah! Tonsot a kagoulou ding kachate, kangailut kachate, ankong kasohpi ding te, van mun a kamelchih ding te, Israel te chunga vaihom dinga keiman kanam deilhen kachate nahi tauve. Hallelujah. Oh, henu ahing lai puma, van mite toh lasa khom, koima namdang a um pon. Eiho nam bouseh hi, hallelujah. Van mite toh jong la kisa khom thei. Ahing lai a jong ichan ding u, van a ichan ding u hi. Oh, kihe thei ta nam mite hi tauve. Tahsa jong, lhagao a jong, ai, phattheina hi, ana sa mong mong e. Hitobanga phattheina hi nasa hi, melmapa iti athangthit ta ding mo kati chu. Melmapan bang jeh a ngengsiat lou ding la. Amaho hi van mun a chance neilou ta chu. A flavor, a taste na, anopna, atuina, thil bangkim hi ahet u chu. Melmapa lhagao gilou ten. Ahivang eihon vang, tahsa umna lai hiuvin ihe nai pouve. Vangam nop ding dan jong isei thei pouve. Ahinla, itang diu vang, 100% aching tai. Hallelujah. Kei sei hipon, hingjing hatchungnung, van le lei sempa, Alpha le Omega Pathen asei chu. Ichan diu ikihet tau chu. Lungmong sela, lunglhai sela, Pathen ithangvah thei tau chu. Anom tama, hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin 14 June 2023 ahin. Pathen thuphon in hitin asei. Kaphattheina ho chu atahsan ho chung bou a chu ding ahin. Atahsan lou ho keiman kadalha tai. Atahsan lou ho chunga keiman umpi top taponge, kadalha ding ahi. Keiman kasei bangin um ding ahi. Pathen in athusiang ama kamchenga ho hi Pathen boh tahen lang. Phattheina jong hi atahsan ho ding bou ti chu. June 14, 2023 a Pathen thuphon ana sei. Atahsan ho ding bou ahi phattheina, leiset phattheina jong, vanbat phattheina jong ichan diu chu. Achih le, Pathen tahsan lou chu iti dan a van khua le tui hina anei thei diu ham? Ithei lou chu ana. Ahivanga tun le kona, nang le kei Pathen o ja a tahsan hon vang, van phattheina, lei phattheina, phattheina jat chom chom hi ichang diu ahin, ichang jong ichang tauve, imabana jong ichang be diu jong aum nalai e. Hallelujah. Tunin hi, hichun Pathen in ana sei kit in, May 31st, 2023, 37 na hin, hitin ana sei in, keiman kalhendoh mi ding chu, keiman ahina in vehel ponge. Keiman kalhendoh ding chu, ama le ama kithat a, kiheimil mi chu, keiman apuma kachen ding ahi. Hallelujah. Pathen in ami lhendoh hi, ama hina avet lou chu. Pathen in mi amanchah chu amanchah hi jing chu la. Nang hi degree title lentah, sangtah nahi jeh in Pathen in aman ding chihna um ton lou hi. Ahivanga ama le ama hina kiheimil chih changa, amihing hina that jou mite. Tahsa ngaichatna that jou te. Mihem hina va kasopi te, tahsa ngaichat atam e. Damsung khosahna jong haosat ding, nei ding, sum le pai hao ding, pilna siamna tampi um e. Khovel desire. Hite jouse a thah ngai hi. Tunin houna chate jong. Hitenga toute hin lan online a hung en te lan koi hijongle. Mihem hina, ama le ama hina kithat a, kiheimil mi chu, keiman apuma kachengpi ding ahi. Hallelujah. Pathen in napuma ahung chengpi theina dinga, tahsa desire, flesh desire ho hi, ithah u angai e. Mihem lunggel asang chiangin, Pathen thu toh kitup lou ta chu. Thil hithei lou hi. Hujeh a mihing lunggel ipi ham chih pa chu ihet u angai e, ajeh chu bang jeh e chih le hi. Tuni hun a hi, hitenga nam lamkai tai jong hi kilia, ama hina pailha a hung chu he Pu PS ho jong. U Seiboi hihen lang Doctor Hegin hijongle pilna siamna lama sangpi tah tah u hi chu. Mun dang a hile kihoupi ngam lou ding chu. Kanu ten, kanun hon, 1970s lai a hi ana sei u khat chu. Mi khat, golhang khat, pol 10 a pass jongle kahou ngam pouve ti chu. Kahou ngam ji lou e chi. Ama pol 10 pass in, as, vetna nga sang tai ti chu. Pol 10 pass, tulai pol 10 pass le, he ne. Kichi ding ta chu na. Ahivang nidang lai toh tulai context kibang lou. Hinla kasei nom ta chu ipi ham chile. Mihem apilna, asiamna, achitna pen jouse a thah a, Pathen anga chilai a dilsuh thei mi chu Pathen aumpi lou le koi aumpi ta ding ham. Hitenga hi, koima alen jong umlou, aneo jong umlou, he Pu PS jong ahung le hung le, insung mi banga, family banga kihou thei chu. Hoilama mun dang gal masang hile, he Pu toh kihou bang ihou le. Pota! Chita! Ineh thei u chu na. Veita! Ineh thei u chu. Ama umlou na, aphai. Athum dan chu kate. Hitenga hi anop dan insung mi banga, family and friendly, inop banga kitot thei, kinum thei hi anopna pa chu kasei. Hubang jeh a chile tunia Pathen in, amaho hina pa chu pailha a Pathen in achengpi tianga ama pen hi Pathen amangcha hi. Hallelujah. Hujeh in tunin kakipa mama me a. Pathen in umpina te, Pathen loupina tang hen lang. Khale, question khat kan i kidong ding uva. Tukum SIR electoral roll a nabol kha uvam? SIR nahet kha uvam? Special Intensive Revision kiti ve ta. Ipi jeh a kasei ham ti chu kahin sei den, ana lungkham sung ulang. 2026 electoral roll, District Electoral Office, Churachandpur in press note chu, date 5 July 2026 a ana so ahi. Press note na. Koi in aso ham, District Election Officer in ana so ahi. Chule chengla a chu, Churachandpur District a hi elector vote nei thei hi, kahin sei ding, 1,93,418. 1,93,418 chu vote thei nei thei ding ahin. Chule a chu pasal hi 92,392 ahin. 92,392 ahin. Chule a chu numei chu 1,01,018 ahin. Numei na. Total a chu 1,09,000 ahin. 93,418 ahin. Achule hiteng tegel, hiteng bana hi khat aume, ana ngai vo, phachan ana ngai vo, koima ana dil suh hih vo. Third gender kiti ve. Third gender. Mi get um chu. Third gender ipi ham kahin sei ding. Achule electoral vote nei thei hi 2,00,000 jong ilhing pouve tuchan a press release dungjui ahi. Churachandpur District a kasei, AC, Singngat constituency li la. Itom dan u kahin gen u nahin. Achule hiteng lah a chu numei aumin, pasal aumin, pasal le numei lah a jaolou chu ipi ham, third gender um chu. Bible in hitin asei e, Genesis bung 1 chang 27 in. Tua chun Pathian in ama kibahpi in mihem asiam a, tua le aman lim le mel pua in pasal le numei asiam hi. So God created mankind with his own image, the image of God that he created. He created them, male and female, he created them. Pathen in, athu siangthou ichim ibon u ding goljol sa ilan. Pathen in bang a bou asiam, numei le pasal asem chu. Genesis bung 1, chang 27 a. Achule i society a, numei, pasal, third gender um ta chu. Bible a ka study in, tuni tan, ka study chan third gender vai kamu poi. Achule Bible a umlou chu Pathen deilou ahi jingin. Pathen deilou chu tuni a inam sunga um ta. Na, inam sunga um ta chu. I gam sunga um ta chu la. Tuni hun gel un, sopite. Ahilou lou a kium ata ho. Christa doudalna a kium ata ho. Achule Bible in eunuchs vang asei khai. Eunuchs nahet uva. Kou Zo pao a michil geh kachi uva. I Thadou pao hin, eiho pao hin. Nu kiso. Nu kiso. Na. Nu kiso. Kiso. Kiso na. Nu kiso kichi vang chu Bible a um e. Matthew bung 19 chang 12 a um in, Isaiah bung 56 chang 3 apat chang 5 chan um in, Solchahte bung 8 chang 26 apat a 39 chan a chu a um e. Eunuchs kichi chu vang a um e. Ahivang a eunuchs khu Bible a hi literally a third gender kiti poi ti vang hi ka finding ahi. Nangho jong finding bol un ahinla. Pathen in vang ana Bible in ana sei vang chu male and female, Genesis a vang male and female ana sem in, pasal le numei ana sem in, third gender vang asem poi ti hi Bible a chiangtah in akimu hin. Tuni inam sunga hitobang thil tung a um hin kapon alheh jeng in. Tuni hun hite hi melmapa Satan nasep din jong katahsan in, huchiang hi hite jong hi idou ding un jong kadeisah in ahi. Achule, tuni hun hi inam sung uva hi lametna nei nomlou tampi kium ahi. Lametna, lametna chi, there is no hope, no future. Tahsa dil a kasei. Lametna kinei nomlou. Thilsoh jouse het chiang a lunglhadai jong tampi um hita chu. Ahivangin Pathen in hitin ana sei e. Chulai a Pathen Lhagao Thuphon hitin ana sei e. 14 June 2023 in, keiman kakouna banga pumkhat a nading khom u le, nagam u jong, natu nacha khanga kipumkhat a kalensah a, katuh ding ahi, nangho kibungkhenna joh nalheng uve. Tuni hun en in, Pathen in kakouna banga kipumkhat a nading khom teng uleh, nagam u jong natu nacha khanga kipumkhat a kalensah a katun ding ahi ti chu. Ahivang eihon, nahon, kibungkhenna nalheng jo uve ti chu. Keiman nasei, kasei pon, Pathen thu pon nasei in, 14 June 2023 a. Pathen in ana deih pen bang e che, kipumkhat ding chi ve. Houna chate, taokhom thei nailou kihi chu. I Bible toh la kibang, i Pathen u la kibang, ahivanga kitaokhom theilou bang jeh a ichile, big reason why chu. Ajeh um chu. Tuni hunin, igel u phat ngai. Ajeh chu bang jeh a ichile Pathen in kipumkhat ding ahung dei. Nang le kei hatna ibol thei ding u hilou. Ahivanga Pathen hatna songa kipumkhat thei ding ahi. Hijeh in tuni hunin hi, eihon vang kibungkhenna ilheng jo nalai uve. Ikibungkhen cheh cheh u hi lana. Pol le tuam ibol uvin, ahoi jo ding chin lamkai ten ibol uvin, ijui uvin uchanga fraction pot jel, kibungkhenna um jel. Hijeh in tuni hunin hi, lamkai te hijongle, koi hijongle kagen u chu. Inam ingailut tahtah uleh Pathen le ei le ho kikal dihsah phot utin. Chuphat le nam long ko, nam long jong tol utin. Pathen dei ipi ham, Pathen in alung dei ipi ham pa chu gel phot dingin tuni hun kang deisah hin. Abang hile, taona khat nei phot utin. Taona item ding hin pom katin. Amasapen in kasei nom chu pa, ipi ham chile. Pate, kei jong pa khat kahina, ka fail uve kati u nom e. Lhagao thupon don ho jouse jong atamjo hi pate kahiuvin. Reverend ho jong hi atamjo hi pa ding katahsan in. Pastor ho jong, houna cha ho jong. Pate nadem thei laise hiche lai mun hi, kou itenga hum jouse a pate jong ikigel phat uva, itao khom u ngai e. Ipan khom u ngai e, kasopite. Bang jeh a ichile tuni huna hi, pate hi adem le ataitom a, nasatah a pang ave uva. Nuten vang ataitom na um nave hivang a hi, adoh, alom lom dia um be lou. Ahivanga tuni huna pate, tuni a ataitom le adem a, ahah pang jong mi pate hi. Hijeh in tunin mi pate jouse a, lungset tah in Jesu minin nadingna, naumna chet uva hung dingpiu. Jesu minin mipa kiti ho jouse a chu. Ading theilou ho jong chu khoh poi. Kahethem e, promotion mu thah jong um in na. Kahethem e. Ading theilou ho jong khoh poi, Jesu minin hung dingpiuvin. Mipa kiti jouse a, lungset tah in nakoma chet ijo phat le. Kituh un, mi khat khat pair in na, binary in, kituh un lang, itao diu hi. Eiho jeh a, inam u hi bui hi chu o. Lhagao thil a jong eiho jeh a Pathen lunglhai nailou hin. Eiho jeh a pa hina jeh a, inam pumpi uva, pa kichi jouse in, Pathen o ajah theina dingin, nuten jong nang taopeh diu kangaicha e. Paten jong khat le khat ikitaopeh diu. Ti hi kangaichatna khat ahin. Anina a, ipi ham chile, inam sung uva hi, lhagao mangthang ding, inam sung uva kitol nalai e kasopite. Iveuvin, niseh le lhagao mangthang ding inam sunga kitol in. Hite jouse a koi pu, koi in mopohna ham. Tunin Pathen o ja ding le tahsan tate. I purpose jong ijo phat le isei diu hin Pathen thuphon dungjui ahi. Lhagao mangthang te ding anina tao kit utin. Athumna hi, pogi inei chet uve kasopite. Seithei lou jong inei uvin, seithei jong inei uvin, khat le khat jong kitaopi ute kasopite. Ajeh chu Christa galsat hin. Galsat kiti hi anom umpoi. Gentheina hahsatna isat ding u hi. Ahivanga galjotna itan chenga hi lomman imu diu hi. Hallelujah. Lomman pa chu idel u hi. Tuni hunin ithohgimna teu hi malam ding hinkho gel poma kal isan diu hi. Hijeh in igalsatna uva jong tuni huna hangsan tah a ipang theina din chiteng thuma tao utin. Lungset tah in nakoma um chet hepa, mi khat bang khat lan. Mi khat kituh un lan, khat, mi ni nin kituh un lan. Nakhut lang ni se jong kache poi, khat hijongle kha poi. Lungset tah in khat le khat kituh utin. Nute jong nalemchang bangin nei taopi uvo. Nam sung suboi. nam sunga hi Hagao lam hile tahsa lama, paten Hagao lama kahung hat theina dingin nei taopeh uvo. Tuni lemchang bang tao tin, ken tao chaina hing nei tange. Lungset u Mangpa, tunin natate kathumna jouseu nangin gimnamtui a, na anga kahing tut teu gimnamtui a hing sangsah ding nakengbul a kahing thum e Pa. Kahoinau kachitnau khat jong umsea, hinale Pa, nangma hoina le chitna jal a hitan chianga nangma nahing mapuina tunga nakunga nomthu hing tungin, loupina pahtoina te nanga hi a, nangin thil bangkim a hung mapui tan chin hiteng teng Nazareth Jesu min nakengbul kahing thum hi. Amen. Tun Pa Ngamlal lasa dingin Pathen minin koute. Malcha in asa, Leivui a Kon ti la chu hin sadoh ing kate. Hello, hello. Hello, hello. Kachan lom lom le, phattheina kachan. Pakai kalung alhei e, kalung thei e Pakai. Leivui a kon eidomsa, kol toh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisun in, kamin asei them lou, cheila in oi in nge. Latui ju bang lungsung in se, jing in opa hoi bang, kinepna tha hung lung. Panpi ngai min bang thu, kakal seila oi hi, nang bang nahing sangin, kalung thei e Pakai. Leivui a kon eidomsa, kol toh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisun in, kamin asei them lou, cheila in oi in nge. Kachan kol lou na pha, eina kachan vangin o, Pakai maicham kahin sei, kalungthim kahin lhan e. Isak maicham gimlam, tui a nasang bangin, kakipana maicham naobang neina sang o. Leivui a kon eidomsa, kol toh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisun in, kamin asei them lou, cheila in oi in nge. Lamkul khao bang jongin, a-ang lima eive, kachonchen ding eihil, kalhasam eipanpi. Damlai sunga phatna, lim bang hung lengsah in, lim bang kabel Pakai namin loupi jing hen. Leivui a kon eidomsa, kol toh banga eisem. Pakai namin thangvah in, kalungthim ka-on eisun in, kamin asei them lou, cheila in oi in nge. In nang lang ta non bai. Kipa umin, Pathen in lasapa jong phatthei boh tahen. Kipa huai men, lungset tah in, lungset tah in chi thu kang sei ding hi ana ngai uvin lang. Online a um hon jong pachan ana ngai un lang. Atahsan lou a, dem dinga panla ho jong ana ngai ding uvin Pathen min kang temin. Bible chang mun khat kang sim ding ahin. Chuchu, phacha a, khonung tenga, ana en din ten jong hi hoidon ana ngai ding uvin kang request e. Johan, First John, Johan thot khat, bung 4 chang 1 apat chang 3 tan. Johan, First Johan, Johan thot khatna, bung 4 chang 1 apat chang 3 tan. Hitin imu le sim ute. It le ngaite o, lhagao chin teng gingta sih un len. Lhagao khu Pathen a hung kipat ahile, ahilou, hilou, chian jo un. Ajeh pen golnei talou tampi leitunga apotdoh jou tahi, chang 1na hin. Chang 2na en utin. Tamthute Pathen lhagao a nathei ding u ahi. Jesu Christa tahsa in ahing piang chia phuang lhagao pouma khu Pathen a kipat ahi. Chang 3na. Chang 3na. Tua le Jesu Christ tahsa in ahing piang chia phuang lou lhagao pouma Pathen a hing kipan ahisi. Tam Christ doupa lhagao hing pei ahi chia naja u khu ahi. Tun jong leitunga um jou ta. Mangpan Laisiangthou simte ibon uva ding kual jol sa in lan. Hia pat a ka en u chu hile. Tuni hun hi Laisiangthou apat kahinkho hi ahung change a. Katahsan nau akipeh a. Chang 1na in hitin asei in. Deitah te ho, lhagao thupon tahsan da uvin. Lhagao chu Pathen a kon hinam, patep masa un lan, ajeh chu vannoi leiset chunga themgao hem tampi asohdoh tai. Pathen in lhagao jouse chu patep masa un ati chu. Patep lou a, iti dan a kahe e nati thei u ham? That is a big question chu. Na, ka experience e, ka experience mong mong e, amun ngei a ka experience e, chia bang khat na patep u ngai e. Ani na hi, hiche chang 2 a, Pathen lhagao chun hitin, hiche ahi, nahet diu ahi. Jesu Christa tahsa phe pu a, ahung na phongdoh lhagao tapou chu Pathen a kon ahi. Hallelujah! Pathen Jesu Christa tahsa phe a hung a phongdoh ati chu. Kei seilou Bible in asei. Achule December 5, 2023 in hitin asei e. Tahsa a kahung a ngailutna cross a gal kajou. Gal kajou ati chu, ka ti chu. Gal ajou tilou chu. Ka ichi chiang a koi? Kei chihna, ama chihna, ama ma chihna. Tahsa a kahung ati chu. Koi ham ahung? Gal jou khu koi ham cross a? Lhagao gilou in gal ajou ham cross a? Ajou poi. Pathen ahi, Jesu Christa ahi. Na, achule, chang 2 a chu ipi ham? Christa tahsa phe a pu a, ahung a phongdoh lhagao tapou chu Pathen a kon ahi. Hallelujah! Pathen a kon ahi ti chu. Achule, Pathen lhagao thupon December 25, 2020 ni tin asei in. Gal kajoh bangin tunin lhagao a kahung a jong, nangho atahsanna dinga hiche ngailutna chu tahsa dan thu a le ngailutna chunga nangho dingin um jing tahen. Atahsan ho dingin hiche ngailutna um jing tahen. 18 June 2023 in Pathen lhagao thuphong in hitin ana sei e. Leiset a kahung a kalen laiyin keiman kachan ding kahe nai. Ahin ngailutna jal a keiman kathoh ahin, keiman hinna in hiche ngailutna chu hiche bou a cross gal kajo ahi bou e. Hallelujah. Cross a gal kajo ahi bou e ti chu. Na, achi leiset a kahung len lai ati chu. Ka ati chu. Hijong ihet thei lou, kei layman khat in kahet thei le. No, i jilna sang tah tah ten jong na ki question u ngai e kasopi te. Pathen in a grammar pa chu ivet u ngai chu. Ka ngailut e toh, i ngailut uve kibang lou chu. Nungah khat na hel dingin, ka loipa, kahin ngailut uve nati le chu, nungah nu a de accept thei lou chu. Ahivanga kahin lungset dan dan chu, sei di be he ti le chu, nang hita chu. Na, ahivanga kahin ngailut dan dan u chu kathi teh teh e, ti le hithei talou chu. Na, chijeh chu a grammar chu ivet le, cross a gal kajo e ti chu koi ham ti le, gal jou pa chu ihet chu la, chapang pan, chapang khat jong het chu la. Chi hi, chi iti dan a thiha iti thei diu ham o? Thiha thupon iti thei nalai diu ham o? Tuni hin kigel pha u tin na. Ajeh chu Bible in asei chu la. Jesu Christa tahsa phe a pu a, ahung a, aphongdoh Lhagao Thuphon chu Pathen a kon ahi ti chu. Na, achih le, chang 3na ve kit u tin. Hitia Jesu phongdoh lou lhagao jouse chu Pathen a kon ahipoi. Kisuhsel ta hila. Na, kei sei hilou chu. Bible in First John bung 4 chang 3 in asei chu la. Na, chijeh chun tuni hun in hi lhagao a jong hetkhen theina ipoimo uve kati chu. Bang jeh a ichih le, lhagao a imit to chiang a, ahoi jong ahoilou a kigel ta, ahoilou jong ahoi a kigel ta, tuni hun a hi kilamvai ta chu. Ahilou lou jong hoi deu a igel le, hi kisa lel. Tuni hun in ahinla, Pathen o ja a tahsan ten vang. Ahilou chu ahilou e, iti ngam u ngai e. Hangsan ngai. Bang jeh a ichih le, tuni hun a, ahilou chu hilou a. Pathen in asei ho chu, ahilou chu ahilou a, ipuang jao angai e ka sopite. Achih le, eiho hi, koi hiu vam. Tahsa a, anam deilhen te chu Israel ho hiu chu na le. Eiho vang, lhagao a Israel hiu chu. Lhagao a Israel hiu le, Pathen in eiho hi a purpose dei a sem hi chu. Inam u kache ve. Nang le kei jong ibon uva. Achih le inam u purpose a sem hi, bang e chih hi themcha khat en u tin. The purpose of being spiritual Israel. 18 June 2023 in Pathen Lhagao Thuphon hitin asei e. 63 na. Vannoi leiset, ka thisan a ho, ka thilsem ho jeng in jong hiche thupha ja u ahi. Ajeh chu, aja uvin, mihem ho bouseh hilouva, vannoi leiset ka thilsem ho jong chu, chung jenga jong chu hiche huhhingna thupha gasei dinga kasol nahiuve ti chu. Vannoi leiset, thilsem jouse chunga jong, mihem chauh hilou. Thilsem jouse chunga jong, huhhingna thupha sei dinga kasol nahiuve ti chu Pathen in. Ajeh chu keiman vannoi hi mihem nangho chunga bou a kathisan a kalhat ahipoi. Jesu Christa in cross a ahung tatsa hi mihem chu adi chauh hilou. Achih hin. Keiman vannoi katin ahin, kathilsem jouse jong apang e, vannoi gal kajou tai ti hi, kathilsem jouse jong hi, Pathen in atatdoh sa ahi. 64 na chu hitin aseiyin, keiman leiset kahung ding thu hi, nangho mihem ho sanga kathilsem ho ju le va hon akipanau asang joi ti chu. Khovel a tahsa a huhhingna Pathen in Calvary Cross a hung tat ding hi, mihem ho sanga ju le va athilsem ho jong hi, eiho mihem ho sanga ana kipah jo chu. Ajeh chu nangho jeh a, mihem jeh a, keiman vannoi hi hanse kalo ahi ti. Kalo ahi, hichu chu nangho chunga bou alhu pon. Mihem ho jeh a chu Pathen in leiset, vannoi leiset hi hao sapset achang hi. Ipi jeh ham itile, eiho mihem ho jeh in. Nangho jeh a kathilsem ho jong, jouse chunga jong achun ahitai. Hiche nikho chu amaho jong kathisan a kalhatdoh nikho chu. Chun ngah jingin kathilsem ho jong angah lel uvin. Hiche chu ajah uvin mihem nangho nakipana sangin kathilsem ho eina lamtoh nau akipanau asang joi. Hallelujah. Pathen in Calvary Cross a gal jo, vannoi leiset gal ana jo hi, eiho mihemte sanga athilsem ho ana kipah jo dan hi. June 18, 2023, Pathen Lhagao Thuphon in kisuhsel in eina hil tauvin. Lhagao a hetbehna hi akibehlap in. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Hijeh chun tuni hun in kasopite o, gelpha utin. Pathen in ipi ham adei chu ihet u angai e. Christa o, Pathen o ijah uva, itahsan uva, Pathen dei ipi ham chu ihet ngai. Ajeh chu Pathen in hitin aseiyin, keiman nachung uva ipi kangaichat, kathum le kadei cha ho nagel khoh tapouve ti chu June 18 ma ana sei. Pathen in ipi ham angaichat chu nagel khoh tapouve ti chu. Hiche nagel khoh lou jeh, lou lah seu, nathum nau vang sang nange. Ahinla nana mudam lou ding ahi. Tuni hun sopite, ina mudam hinam? Ina mudam hinam? Ina mudam hinam ka sopite? Adam poi e. Tahsa jong adam poi. Lhagao a jong adam poi ka sopite. Adam poi. Ichihna uva ikipui uva. Pathen in hitin asei e, keiman nachung uva ipi kangaichat an hi. Kathum kadei chang ho nagel khoh po tauve, nagel khoh tapouve ti chu. Ipi ham Pathen in agel khoh pen chu? Ipi ham? I lhagao hi sopite, tutung thuphon in jong. Natahsa u nangaicha u keiman kapetan. Tuni hunin kangaichat na lhagao u adam hinam? Ang question mitlhi lungpum a asei chu Pathen in. Asei chu. Ajeh chu nanam u dam sangin na lhagao u kadei jon. Nagam u namangthah sangin na lhagao u mangthah ding keiman kaphal pon. Kachan khatcha nageldoh pouve. Nangho chihna a kathu khol hih un. Kakidah e. Apanna ding aumpoi, ti Pathen in asei e. Hallelujah. Pathen in i lhagao angaicha e, angailut e. I vannoi leiset sangin jong i lhagao angaicha e. Ahin Pathen in, nangho chihna a hung khol hih uvin, kakidah e ti chu. Ajeh chu ipi ham tile eiho chihna chen, mihem calculation lut ta chu. Mihem calculation a chu ipi va Pathen chu i kuldoh thei diu ham o. Apanna ding umpoi ti chu Pathen in. O, ijat khul jongle, Pathen lhagao a hung velna, khol in, khol in, khol in, research, publication bang jat bol jongle, Pathen in, kakidah e, apanna umpoi ti chu. Panna umlou chu umlou hi jin chu la. Hiche chun kathu chu keiman lungtheng tah a tahsanna, kathu chu keiman lungtheng tah a tahsanna, tahsanna lhagao bou a nahet diu ahi bou e ti. Lungthim theng tah a lhagao a ihet diu ahi. Pathen in lhagao a hung velna hi lungsim theng angai e ka sopite. Huchiang a lhagao thil hi, lhagao thil bou a ihet thei diu ahi. Tahsa thil a kihe thei lou ding ahi. Ajeh chu Pathen hi lhagao a hung vel ahin tuni hun a hi. Lhagao a hung vel hi, lhagao lama mitvahna nanei lou le, iti dan a tahsa thil na, o, ton nasuhtoh thei ding ham. Ka sopite, jum, nang le nang kijumsohna ding ahi bou e. Tahsa thil in khol hih uvin. Lhagao thil in, lhagao thil in veu nan. Lungsim siangtah in hung in kho mang leu chun, namu thei diu ahi jeng e Pathen in lhagao a hung velna. Hiche lou chun, nachihnauvin keiman hetkhenna kakoi pon. Nachihnauvin hetkhenna keiman kakoi poi. Mihem pilna a hetkhenna Pathen in ahung velna ding akoi lou chu. Lhagao a hung velna hi mihem chihna a kikoi lou chu. Nangho chihna ho, chihna hol ho, molpho ding nahiuve. Molpho ding nahiuve, ajeh chu keiman chihna hi vannoi chihna toh kibang pon. Keima chihna hi vana kon ahin, nangho chihna hi leiset a ahi bouve, ti chu. Tuni hun in ichihnau hi hoiya pat kon ham? Leiset a ijildoh u hilou ham? Na, vai degree sang tahtah ilah u hi hoiya kon ham? Leiset a university khat in, pawl khat in a recognize a. O, sang tahtah ikigel u. Ahin Pathen chihna vang, vannoiya kon ahi bouve ka sopite. Nang le kei chihna vang, leiset a kon ahin. Leiset thil in Pathen van chihna vang naisai poi. Bat phalou diu hi naisai poi. Hujeh in tuni hun ka sopite, kigel pha utin. Pathen dei ipi ham ti pa chu igel uva pha hilou ham o. Pathen toh kicham phot taute. Ka nam mipite jouse tuni hun a Christian kichia Pathen tahsan jouse, Pathen toh kicham taute. I nam genthei nau asot tai ka sopite. I sot tai, i thohgim nau asot tai. Nam gentheina hi na ponat hilou ham, na ponat lou ham o ka sopite. Na lainat lou ham o. Tuni hun in gel un ka sopite. Nam lamkai ho jouse jong Pathen toh kicham tauvin. Ju le sa khamthei toh nam ko, nam lam kong tol don cheh un. Pathen lhagao puina toh, Pathen toh hung kicham un lang, Pathen dei ipi ham ti pa chu hung gel diu, Pathen min in kahin request e. Nam lamkai jouse te jong. Tuni hunin, houna chate jong, tuni hunin, lungset tah in Pathen toh kicham uvin. Pathen toh nakikal u sudeh uvin. Hiche inam hung dam tante. Tahsa jong inam u pah banga hung pah ding ahi. Pathen in akichepna pumpi promise anei. Achule tuni hunin en un. En un kasopite. Helmet tungtang neokhat sei ute. Helmet khu lou tanga hi police hon hi 1000 khat aliusah uvin. Police station mai a check um ji hin. Ken vang kakhuh jingin. Akicheck phat le jong police station mai a katai chang a jong bangma kho kasah lou. Kalampi abing jongle police ten, traffic police ten kalampi dinga hongsah. Hong o kachin. Bang jeh a, a responsible. Dan banga na kasep jeh a kaum jeh a. Driving license achile driving license kanei. Ahivanga helmet khu lou ten chu police station a helmet kicheck e chi chu atung di kon changa viu che tai. Hung, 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 hung. Akou uve, amat uve. Police station a kou lut u. Challan apeu, aliusah u. Bang jeh a aliusah u? Helmet khu ding khu nadam nang. Na accident jongle nalu atoh kha lou nanga awareness kit nalai. Idam nang nasan jong kibol pei lou namte hiu khu. Huchou hilou a, helmet kikhu. Huchou hilou, police te imu le, helmet ikhu lou le, chu kicha kitai bang jeh a chile, sum liau ding pen kilau. Imo nau kihe tauve. Hutoh mama banga, chilai muna hi, idam nang u jong kidei lou, kilau nalai. Inam u kitung ning nang. Pathen in hung uvin, keima nanam u tung ning nange, lungtoh khat in lungsim khat in hung un chia, Pathen in akou e. Tuni hunin hi, ki ut lou ve. Nanop u le jadah tauve, helmet khu lou ngen tang nahi jeh uva, nahung u lou lou ui, kachi u da khu. Na u lou le, na u le jadah tauve kachi. Helmet khu le dan banga um lei mo. Police jong kilau lou pi a. Keiman helmet kakhut chianga, police ten jong matna ding um lou pi a. Abang jeh a che dan banga kaum a chu. Mo, hujeh in tunin Pathen dei banga, Pathen thupeh te i um chiang uva. Pathen jong ikikal a, ikikal u, i relationship jong hoi. Hujoh chianga inam u jong dam ding, itahsa u dam ding. Tunin hoi ding kigel un. Kanam lamkaipi hinlang, nam lamkai te hinlang, houna chate jongle. Kang request chet hin, Pathen minin. Ajeh chu tuni hunin inam u genthei nau asangin, Pathen thupeh khat jong tangtung lou tuni tana umlou hin. Hujeh in tuni hunin gel un chi hi kang gel un hi vanin. Huchang le atopna dingin thil khat gen ningin. Christian te hi Satan in hi ipi akichat am ti pa chu seitin, then I'm gonna wind up the amasapen in. Tahsan tate, Christian tate hi Satan in ipi kichat am chile. Khatna, tao jing mi chu Satan jong akichat e. Tao jing mihem chu Satan in jong akichat. Bang jeh a chile, mi tao jing ho chu Pathen toh kikah relationship hoi chu. Tuni hun hitenga itao jing u chu Satan a dinga jong kichat khat hitao chu. Bang jeh a chile, Satan in tuni hun a hi tao mite hi a attack u chu. Hujeh a Pathen in spiritual a divine protection jong ahung pe. Ka oja tahsan ho jouse, cherub vantil khat chet kape ti chu. A purpose nei ahung pe chu. Tunin lhagao gal isat nau hi. Huchiang in tuni hun in hi, Satan in Bible nasim a, ahilou le Bible thu na post akichat lou pi. Ahivanga akichat tahtah bang e che, lungkisih neiya Pathen anga bel ho chu Satan jong akichat. Lungkisih a Pathen anga bel a, Pakai, nei ngaidam in, kahinkho jouse nanga hi kachonse tai tia Pathen anga bel ho chu Satan jong akichat chu. Ajeh chu bang jeh a chile Bible in hitin aseiyin, Peter in jong thum vei Jesu chu akihetmil bol, bang e, akiheimil, chi dem, seilep na, seilep na, akiseilep thum vei seilep. Chuchu Matthew bung 26, chang 69 a pat a 75 kikah imu uvin. Chuphat in Peter in ipi abol am chile, Luke bung 22, chang 61 le 62 a chun, akap e ti chu ikimu uve. Kisih uve. Athil, achonset pa chu ahet in akisih in. Johan bung 21, chang 15 pat 19 tana hi, Jesu in adongin, "Feed my sheep," ka kelngoi ho chu vah in atin, asei. Tunin Pathen anga ataovin, akapin, lung kisih chu Peter chu. Akisih phat a bang chu Pathen angaidam a. Solchahte bung 2 chang 14 a pat 41 kikah a chun, mi 3000 tunga Peter in thu aseina chu ikimu. Pathen amangcha tho chu, amangcha kit chu. Lung kisih ho jong Pathen amangcha chu. Hijeh a Satan in akichat hi chu. In athumna hi, bang e chile, people, those who trust God with all their hearts. Alungtang jousea, ahina jousea Pathen tahsan ho vang, Satan in jong akicha e. Amaho hina kinga lou, amaho hina kinga nom lou, Pathen a thil jousea kinga te, Satan in jong akicha chu. Bang jeh a chile, Satan in jong galjona jou lou, Satan in jong jou lou. Bang jeh a chile hiche in. Daniel tungtang a imu uvin. O, tao lou ding, tin thukham um tan. Ihe soh kei uvin. Ahivangin Daniel in thumvei ataovin, niseh in. Ucho hilou a, Pathen in. O, hahsatna, gentheina. O, tuni hana, gentheina sangpen a ton jong Pathen in ahung doh thotho e. Enun ka sopite. Christa Pathen natahsan a, Pathen nahinkho a, Pathen hana lungtang jouse napeh jongle, hahsatna vang nathoh diu. Ahivanga atop chianga Pathen in aloupina ahung thotho e. Hallelujah. Tuni hana hi Pathen in aloupina natahsan ahile, deliverance Pathen in aloupina ahung suhlang cheh cheh ding. Hijeh in Pathen hi hingjing hatchungnung Pathen. Van le lei siamtu Pathen. Alpha le Omega Pathen. Tahsan Pathen. Hinpi thei Pathen. Sipi thei Pathen. Hingjing Pathen dihtah inei jeh in. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Tuni hin atopna dingin. Ajeh chu keiman eitahsan chan chu mangthah louva, tonsot a hinkem lou anei ding ahi, 18 June 2023, Pathen lhagao thuphon athei asei. Keima eitahsan chu mangthah louva, tonsot a hinna nei ding ahitai. Hallelujah! Tonsot a hinna neite ihitauve, Pathen in athu siangthou sim itan chet a ding gualjol sah hen o. Tun tah a taona khat nei niu tin, chu phat le tuni i program u chaina hitante. Khatna, i taona dinga, taona item ding kasei din. Kipa thu sei utin, ijou lam in sei nauvin. He Pa, ang it dan aloupin, Pathen ang it dan athupi in, achate angailut dan athupi in, Lhagao a jong ahung vitna jong atop pon, tun jong 16 chan jong imu diu, Lhagao a Pathen o ijah kit diu ahin. Huchunga inam pumpiu hi Pathen in, keiman katun kahseh kadalha lou ding nahiuve ti. Hallelujah. Pathen in ang tung kahseh a ang dalha lou ding ahin. Hijeh in Pathen in ang mapui jing ding le, Pathen in tuni huna aloupina tampite imu sei theina dingin Pathen koma kipa thu sei utin. Anina chu lhacha teni ahin, Tangval Rek Robert ahin, huchang le mopohna chom chom nei ho jong taopi jiu tin, taona heimil poutin, Pu PS ahin, Pu German ahin, Pastor Thangneo ahin, Doctor Hegin ahin, Doctor Seiboi ahin, huchang le, yes. Hungin amahon taopi utin, athumna hi ipi ham chile hi. Pathen in angaicha, eiho koma jong demand tampi aume, homework tampi aume. Pathen in hi athupeh tampi ijui diu jong um nalaiyin, ijui jong aumin, ijui lel lel jong umin, imabana jong ijui tou ding um nalaiyin. Hiche jouse chu Pathen in thupeh jouse chu inam pumpiuvin, init uva ijui theina dingin tuni hunin Pathen anga tao utin. Hiche jouse chu abonin tao utin, tao chaina chu Doctor U Seiboi in neisah le phante tuni dingin phat chaina chu itante, kipah inge. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kachang nalai chun, nangma vahchoi thei, nangma thangvah thei. Tunia jong Pakai, hitobang nei ngansenau subuli thei a neikoi chun, Hallelujah, ka Pathen nang kathangvah uve. Pakai, gal jou dingte, gal jousa, jou dingsa, galsatna. O ka galsatnau, tunia jong hin sujom thei a neikoi nang kathangvah uve. Nalhachapu namangchan, tunia jong king le kanga kihou jouse le online a hou jouse jong Pakai, hitobang phat loupi tah mangkhom thei a chai thei a neikoi nang kathangvah uve. Jing nikho teng jongle damtah nang neipuilut kit uva, O Pakai, nangma kahin dam lai sung uva vahchoi thei ding le nei thupeh te ho subuli thei dinga, jing nikho a jong Pakai, kamauva neipui diuva kataona ho jouse jong nangma khut in lhandoh na Jesu mina katao uve. Hello, jan hin mipi lang touna lang apol che jep kit tan. Chomkhat i the ham kati le. Hello. Jan hin apol che lheh jengin bottle ho, neh thei neh ho, nalha, nathe thang deh in, nadalha uvin, tuni vang chu chu hilou dingin. I kitem un ahi, na bottle ho, natounau sutheng sat dingin i kitem un ahi. Chomkhat chu i the uvin tah kati le jan hi.